Salú Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. Bon, salú mental, ora nos ta papia di nos salú mental, nos ta papia di nos bienestar. Nos bienestar físiko, nos bienestar na nivel emoshonal, sikológiko i sosial. Pa kuida salú mental tin diferente tips. Un di nan sigur ta bo salú físiko, pues bo tin ku alimentá bo mes bon, bo tin ku drumi sufisiente, anto bo tin ku hasi ehersisio. Ora bo tin bo kurpa ta den balansa, hopi bia tambe bo mente ta bai den balansa. Ora bo kurpa ta fo'i balansa, Bo mente tambe ta bai fo'i balansa, pasobra bo mente i bo kurpa ta konektá na otro. Ta p'esei, salú físiko i salú mental tur dos ta importante. E di dos step ku mi tin ta konektá ku hende. Konektá ku hende ke men ta sosialisando. Por ta bo ta bisa, Oké, kon mi por konektá ku hende? Bo por konektá ku hende via di telefòn. Pa bo tende i ekspresá bo emoshonnan, anto pa e hende tambe ekspresá su emoshonnan. P'esei ta hopi importante pa bo tin un forma di ekspresá. Kòrda bon, bo salú mental, m'a bisa, bo pensamentu, bo sentimentu i bo manera di aktua. Si bo akumulá tur e pensamentunan i òf e emoshonnan ku bo tin, ta yega un momentu di strès. Por ehèmpel, si bo ta hopi rabiá òf bo ta hopi tristu, anto bo ta wanta tur kos paden. Bo ta eksplotá un dia. Un dia bo ta bisa, Mi no por mas. Anto bo no ke lanta for di bo kama. Bo no, bo no ta sinti smak di kushiná, bo no ta sinti smak di drecha kas, bo no ta sinti smak di atendé ku bo yunan. Dikon? Pasobra bo salú mental ta bayendo atras, pasobra bo a akumulá tur e pensamentunan ku bo tin, tur e emoshonnan di tristesa ku bo tin, anto bo no ta bezig ta ekspresá nan. Tin momento ku bo tin ku bai pensa ku tin personanan ku ta traha den salú mental. Trahadónan sosial, personanan ku por yuda bo, ku por skucha bo i duna bo un konseho. Pasobra no ta tur hende bèrdat por konektá. No ta tur hende tin e chèns òf tin un famia òf tin un lugá kaminda nan por ekspresá nan mes. E di tres step ta pa bo semper Purba di tene un ritmo di bida kaminda bo tin kosnan den balansa. Dikon? Pasobra tin bia bo ta traha muchu, bo focus ta traha, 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 anto bo no tin un balansa di relahashon. Bo no ta hasi kos pa bo distraí bo mente. Den dia ba traha, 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 bo stress ta alto, anto bo tin ku balance, bo tin ku haña un balansa. Pasobra si bo keda traha henter ora, Tin hende asta no ta drumi, nan ta keda traha traha orasnan largu. Anto ora bo no haña e balansa, bo salú mental ta bai atras. Ki ta pasa e ora ei? Bo ta pleita ku hende na trabou, bo ta iritabel, bo no tin pasenshi ku bo muchanan. Anto esei ta trese atrobe otro konflitonan ku ta subi bo strès mas tantu i bo salú mental ta bai mas atras. Bo tin ku yega na un momento di relahashon, pasobra si bo keda riba un nivel di strès konstantemente, un momento dado bo salú mental ta kuminsá bai atras. Nos por tin tur kos den e bida aki, pero sin salú nos no tin nada. P'esei, ban kuida nos salú.